Hello bayarok, jotono nulam sogani video bo. Tini ang te bahanyo hai norok ni bagai Rignai rikuto set ni video tobi feka te extra norok ani thani blouse bo pai mano. Hika ang sumjak golden color ni blouse by o grey color ro golden bathai berjak Rignai set. Busukke khapi ui tongkha norok nugui numan khana set ekdom combination belai kheno naithogo oboni bathai bai a blouse ni ekdom semongui tongkha tei puilano sanai ani video no follow gui thanani sigang ani address ongkha khumulung gulachi hatai khumulung park ungklok phaising norok phai pano pai mano hayake post office tui phano nahar mano chung all over India no chung home delivery khayo nongni post office jora thangnai speed post bai chung rohoro hinke iko oboni blouse piece nugui numan khana norok omo bai blouse piece bai kanan rok chumna rok selaro hinke ba o je ang chumja golden color hai blouse norok ani thani available mannai hinke tabukte kaisa nailainai blue color ni iko nugui mankhana bathai ekdom kiting buhinui maya loksi khai bathai buthuk ke naithok marok pura bathai kasalo tongkhe senawi tongo askena naithogo hinke blue color Rignai rok hinke to always no white color blouse bai no mosango haini bagai ang oroni bisingo no kaisa chomuina kha bobo bai mosang norok no phunuknani bagai iko o blouse ni size ongkha 36 hinke o Rignai bai belai kheno mosango tei oboni blouse piece bo tongo ang norok no logeo joto blouse piece tongkhe blouse piece phunuknai kuri hinui no sawi thangnai norok ani video no skip ta khaidi tomung no norok painai hinui o kalebari season no painai hinui tongkha hinke naidi video no paithak jora tabukte kaisa kormoluluk ekdom tuiluluk ongjak omo bahaino belai kheno thanda hayongui tongo norok nugui no saiman khana busuk jora tui naithok hinke oboni blouse o bahaino less golden bai rojak ni bagai obo belai kheno o Rignai bai o blouse naithogui tongkha iko nugui mankhana o tei kaisa kok ang norok ni bagai tubui phaika chama thuisikla set tar ni haibano abo khe video khayako norok ani bwskang ni phainai video o next video nugui mannai abo tar ni phano norok abono nukhe aboni bwthai asukano kubung saharjak tak borok ni hayongui tongo hinkhe norok jekpan naithokjagan hinui ang kha khayo tabuk to phai tongo Christmas tei kok borok de jotono phai tongo hinke a jorao norok kanui chumui ongkhornani bagai suitable longnai dam belai kheno klai kheno mannai hinke norok abono blouse piece ganang khe pano pai mano hayake Rignai rikuto simi khe pano pai mano ke abo bo manthoknai tei jomatia set abo bo blouse ganang khaino chung phalnai tei morasing Rignai set abo bo blouse ganang khaino phalnai tei jomatia Rignai bai rikuto sara khai Rignai bai risa khai bo norok top chumuinai risa bai Rignai simi khe tuinani hinke abo bo Rignai bai risa norok ani thani pai mano hinke tawana di baksa to chrai rok hinke top chumuina haino Rignai bai risa tuina muchungjak yadi bai amo haike no jomatia set Rignai bai risa bang tubui phaijak hinke norok ni bagai bwskango video phai tongo abono naising tongdi kok sate kangnoi phunugui si paikha norok nugui mankhana taisingo thangnai rogo kainui belai kheno naithok hinke obo bahaino grey color ro green bai bwthai berjak obo ani blouse bai simsang tongkha hinke bisingo je Rignai kanjak nuhurmani kisa phulolo abo khe oboni setia ani nogo je Rignai subjak tongmani abo bai haino kanui phunukmani si ke tabuk tei kaisa nugui mankhana obo hinke multi color ni blue color dark dehinai deep dehinai iko busukke jik athukri haising tongsio oboni bwthai iko oboni blouse piece tongo haipano ang obo bai je mochangmani blouse obo blue no ang chumui phunukha norok omo bai phano chumui mano haike blouse piece to ganang ke abo to obviously norok subronai no hinke abo bai phano chumui mano kaini pai tonkhe chao tini yango blouse piece ganang je subromani tak borok ni bai abo bai kanui phaikan ke tani dino khe norok extra blouse bai blue bai kanui thangmano haike pan thangai mano aboni bagai ang norok no phunukmani si ke tabuk tei kaisa obo khe orange yellow hinui mano obo ekdom yellow bo khobjakya orange bo khobjakya orange yellow hai nyongui tongo
iko hingke oboni bo blouse piece tongo haipano extra blouse bo norok paimano ang je somjak hai available no tongo iko oboni bo blouse piece ekdom kotor mano tei rignai bo kolok mano obo buri kuchu kotor rong ni bag hingke thik ke tei kaisa o olive green color ni omokhe ageo mar kheno borok rok pailaisoka naithokjagui tabuk bo naithogui no tongo afrang phunuk mani hingke green blouse bai chumui phunugo tabuk hingka ke light purple color bai chumui phunugui tongo norok no oboni bwthai bo ama haibai no hingke ba ke tabuk tei kaisa zigzag ungjak ekdom naithokma multi color ni omo buini sago bokjak hingke si belai kheno naithok ke nugo hingke obo ang rignai hingke oboni set rok kanui phunukliya asok kangsa khe kanui phunuknani hingke lengo haini bagui belai no naithogo abo bo ke tabuk tei kaisa blue color ni obo bo iko blouse oboni hingke blouse piece kwrui haifano norok ani thani omo bai mwchang rwui chumui mano o je ang chumjak nugui mankha na omo hai color ni available no tongo blue no obo bo hingke suke naithok nugui mankha na tei bo phunugui thangnai video no tandi skip ta khaidi tabuk tei kaisa simple pink ni bisingo bwthai thupu ke rujak o blouse bai joto si mwchangui tongkha iko ke bisingo rignai hingke tang ani je nogo subjak tongmani abo bai no kanjak kangsa khaiui kanui phunuknani hingke lengo mar kheno hingke abo bagai rikuto simi no ang joto tui phunugo haifano norok to nugui no mankha na bwthai si busuk ke naithok obo hingke gana ro bo haino aje ang blouse chumjak aboni color bai same oi tongkha norok omo haike matching khai pano pai mano iko joto blouse bai no abo joto rignai bai no blouse mwchangui tongkha tabuk tei kaisa khe green color ni no border rujak belai kheno naithokma abo haino tuilolo kwchang ongoi tongo ageo ama song tago omo haike tag borok ni abno simui to manchio tei ang border rujak rok hingke asok chajakya haifano obo khe bwthai bo naithogo tei ani thani o blouse green ni bo tongo haini bagui no ang o rignai no norok ni bwskango tubui phaikhe norok omo haike matching khai chumui mano hingke tabuk tei kaisa black color ni omo bo haino blouse ani thani tongo haini bagui ang norok ni bagui tubui phaikha tasing ang green phunukmani abo blouse piece kwrui hingke tabuk o black ni omo bo haino blouse piece kwrui norok omo hai extra ani thani blouse bai milirui paimano hingke tei blouse simia ani thani norok top mannai iko norok gana ro nugui mankha na background no short kurti mannai tei top cotton ni no top norok mannai ekdom gana ro less rok rojak abo bo norok ni bagai ang video tubui phaio naising tongdi tabuk tei kaisa maroon color ni omo bo haino ania blouse bai mwchangui tongkha hingke same bwthai no tabuk tei kaisa bottle green de hinai tamo ba o color o bwthai same no abo hingke obo haina blouse bai mwchangui no tongkha rignai simi ang change khailiya rikuto hingke joto no kangsa khai nai change khai norok no bwthai phunuk bai kha khaio norok asok bai no bwthai no naithok sitra nugui manano hinai hingke tabuk tei kaisa red color ni omoni blouse piece tongo tabuk je kaijaknai hinui wansok tongnai rok engagement rok ni bagui norok paimano omoni blouse piece tongo rignai bo kanliya hingke tabuk tei kaisa o green golden bwthai berjak ni hingke norok obo paiman glak obo khe bui already no paitlang thangka ang video o upload khainani swkang no borok paitlang thangka nogo phaiui haipano obo ang video khaipro khe to borok paiyako haini bagai ang video khaijak ba upload khai rwkha haipano norok o rignai no paiman glak norok order rwkha ang tei waisa tei bo haino hai norok ni bagai tubui phainai hingke tabuk tei kaisa omo black color o pink bai bwthai berjak obo bo naithogo hingke o orange color ni hingke bwthai asok sijakya iko nugui mankha na bwthai asok kaham ke sijakya haipano bwskango khe mar kheno naithogo aboni bagui no ang orange color no hingke asok video rogo phunukna muchungya bwthai kaham ke sijakya bui gana ro phainai khesi wow hinima naithokjago tabuk tei kaisa sky blue color ni lehenga bwthai iko omo bo haino ekdom bwthai kolok khe naithogui tongo iko
Ke jotono norok na ang tini kangsa phunugui tongo oroni bisingo norok bobono chajak comment khlai sadi tei hamjagui chajagui tongkhe o number o ano direct call phano khaidi tei call khaiya hinkhe whatsapp o phano screenshot rohorui oboni price bo sukhinui sungdi ke tabuk tei kaisa taisingo red color nukmani haino obo khe blue color ni hinkhe obo bo belai kheno naithogo oboni blouse piece tongo ang phunukliya hinkhe tabuk tei kaisa olive green color ni obo bo belai no naithogo hinkhe tini ang je phunuknani jotono phunukpaikha oroni bising norok bobono hamjak screenshot rohordi tei jotono hambai paithak jora nai tongma bagui bye bye.